Wel, nos dda croeso i'r Oedfa heno. Mae'n hyfryd cael cyfle eto i gyd addoli ar nos Sul gyda'n gilydd. Chi'n gweld mae Gwydion yn arwen ni yn yr Oedfa heno. Ni'n dymuno bydd Duw ni fyndithio fe a'n unne hefyd wrth i ni droi at yr arglwydd heno yma. Croeso i chi ymuno ni am baned ar ôl yr Oedfa. Cyfle ni gael cymdeithas pellach gyda'n gilydd. Gyda ambell i gyhoeddiad, does dim cyfarfodydd wythnosol, wythnos hon, ond mae ambell i beth i sôn amdanyn nhw. Mae Amanda a eraill yn rhoi rotas y misoedd nesaf at ei gilydd. Felly os chi'n dymuno helpu gyda'n rhywbeth, os ydych chi'n rhoi eich enw i Amanda. Ac yna casgliad y mis, cyfle olau i roi at cronfa anghenion yr eglwys. Ac yna Sul nesaf, mae Emyr yn arwen i'n Oedfa. A mae Oedfa gymyn yn y bore, bydd yr ysgol Sul yn algychwyn i'r plant ag yr oedolion. A hefyd nos Sul nesaf, nes i'n ngofio sôn bore yma, ond fydd yna Oedfa plygain. Felly cofiwch am hynny, lle mae'n gyfle da hefyd i wahodd eraill i ddod i'n Oedfa plygain nos Sul nesaf am 5. Wel, dyna'r coeddiadau newn ni ddechrau'n iawn a troi at Dduw mewn gweddi. Arglwydd Dduw, ni yn troi at y ti ar ddiwedd blwyddyn ac yn ymwybodol o dy ras di tuag ato ni. Diolch i ti am dy ofal di yn cadw ni, a'n cynnal ni ar hyd y flwyddyn. Madden ni bod yn ei mor aml yn meddwl bod y cyfan sydd gyda ni trwy nerth yn hunain yn hytrach na bod ni yn plygu glin a chofio bod pob peth da yn dod oddi wrtho ti. Arglwydd, yn ni'n gweddio yn awr, byddi di yn trigyrhau wrthyn ni bellach heno. Yn arbennig yn yr Oedfa yma, yn gweddio bydde enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei ogoneddu. O Dduw, ni'n diolch i ti am hyn glywon ni bore yma, am yr arglwydd Iesu Grist. Yn wir, bod e'n fwy na'i ras, bod e'n fwy na'i roddion. O Dduw, ni'n gweddio eno wrth ni addoli. Bydde di yn datgyddio mwy o'r arglwydd Iesu Grist i ni. Fel bod ni yn dymuno ac yn sychudu mwy amdano fe. Arglwydd, ni'n gweddio i ti drigyrhau. Ni di maddau ni, bod bai yn derbyn di. Ni yn gweddio ym mhob peth yn yr Oedfa heno ac yn yr wythnos sydd yn blaenau ni, y bydde'r cyfan mwyn clod a gogoniad y Duw byw. Amen. Amen. Diolch. Wel, bore yma o'n i'n siarad efo chi a o'n i'n sôn, nes i roi cwpl o tips i rhai sydd yn gyrru car neu yn dysgu gyrru. Fi'n mynd i roi tip arall i chi heno. Fi ddim yn chargio dim am y tips yma, ond mae e werth i chi pan ych chi'n gyrru ac yn bwysig bod chi'n defnyddio y drych, y rear mirror. Mae e'n bwysig bod chi'n gwybod beth sydd tu ôl i chi. Ac os ych chi ddim yn defnyddio'r drych yna yn eich prawf, newch chi ffeili. Maen nhw'n dweud, dylech chi symud y drych dipyn bach allan o'ch ffordd chi, fel fod yn gorfodi chi symud eich pen i'r arholwr sylweddoli bod chi yn edrych arno fe. Mae mor bwysig â hynny. Ac ar ddiwedd blwyddyn, mae yn gyfle ac yn beth da i edrych yn ôl. Ond ni ddim yn aros nôl. Chi ddim yn gyrru yn edrych ar y drych. Chi'n gyrru ymlaen ac yn edrych ymlaen. Ond ni'n cael cip olwg i edrych yn ôl. A mae'n iawn ac mae'n siŵr bod ni gyd. Mae e werth cael rhyw cip olwg nôl ar flwyddyn. Ac wrth i ni edrych yn ôl, mae'n siŵr bod ni gyd â profiadau gwahanol iawn. A mae'n siŵr bod ni efo profiadau amrywiol iawn. Mae yna bethau wedi digwydd yn ystod y flwyddyn yma a chi'n llawenhau.
Mae yna bethau wedi digwydd a chi'n ddiolchgar. Mae yna bethau eraill wedi digwydd a chi ddim yn deall pam yn y byd bod y pethau yma wedi digwydd i chi, neu i ni. Mae yna bethau ni ddim yn deall pam bod Duw wedi caniatáu hyn a'r llall i ddigwydd. A mae'n iawn i ni gydnabod hynny. Ond i'r Cristion, fi'n siŵr bod ni'n gallu dweud wrth i ni edrych yn ôl, ni'n cydnabod, ni ddim yn deall llaw Duw mewn rhai sefyllfaoedd, eto i gyd gallwn ni ddweud gyda gostyngeidrwydd, hyd yn hyn, hyd yma, cynorthwyodd yr arglwydd ni. Ebenezer. Na ystyr, hynny yw, bod Duw wedi'n cynorthwyo ni. A ni'n mynd i edrych ar chydig bach ar hynny heno. Ond fe ddechreuwn ni trwy ganu emyn, ni wedi canu o'r blaen, sydd yn atgoffa ni. Mae'n hyder ni a'n gobaith ni yw Iesu Grist. Pa obaith sydd i ni drwy ein hoes? Wel, dim ond Crist. Crist a'i groes. Beth yw ein hunig hyder mawr? Eiddo ef yw ein henaid nawr. Pwy ddeil ein dyddiau yn ei law? Be ddaw heb law pan ddwed y gair? A beth yn ceidw i'r dydd a ddaw? Gwir gariad Crist, ef yw ein craig, ac yna mae'r gytgan o felly can hallelujah. Di ball yw ein gobaith, o can hallelujah, yn oes oesoedd addef wnawn, addef fi'n cyhoeddi hyn. Gobaith dyn yw Crist a'i groes ar ail bennill. Pa wir all leddfu enaid blin? Duw sydd dda, Duw ei hun. Ei ras a'i rinwedd, ble mae'r rhain? Ni'n gweld yn amlwg yng ngwaed y groes a'r goron y ddrain. Pwy ddeil ein ffydd yng nghanol braw? Pwy saif uwch law y storm a ddaw? Pwy rydd y don a'n caria draw at lan y dŵr, un craig ger llaw? Wel, o can hallelujah, achos ein gobaith ni yw Crist a'i groes. Fe godwn ni i ganu mawl mewn diolchgarwch i Grist. Drwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes, beth yw ein hunig hyder mawr. Eiddo ef yw'n henaid nawr, bydd ein rhyddiau yn ei law, be ddaw heb law pan ddwed y gair, a beth yn Crist, ef yw ein craig. O can hallelujah, di ball yw ein gobaith. O can hallelujah, yn oes oesoedd addef naw. Gobaith dyn yw Crist a'i groes.
Wel, diolch am hynny, ynddo fe. Fi'n mynd i ofyn nawr i Nia ddod ymlaen, a mae Nia mynd i ddarllen i ni y rhan o'r ysgrythyr lle ni'n cael y gair yna, Ebenezer. Hynny yw bod Duw gyda ni ac hyd yn hyn, hyd yma, yn cynorthwyodd ni. Mae'r rhan yn dod o cyntaf Samuel a'r 7fed benod. A mae ni am di ddarllen i ni o benod 7 adnod 2 i 6. Gadewch ni i'w wrando ar air Duw gyda'n gilydd. Diolch ni am. Aeth llawer o amser heibio tuag 20 mlynedd pan ddaeth yr arch i aros yn Ciriath Jearim, ac roedd holl di Israel yn hiraethu am yr arglwydd. Dywedodd Samuel wrth yr Israeliaid, os ydych yn dychwelyd at yr arglwydd a'ch holl galon, bwriwch ymaith y diwiau estron a'r Astaroth o'ch misg. Rhowch eich meddwl ar yr arglwydd a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. A bwriodd Israel ymaith y Baalim a'r Astaroth ac addoli'r arglwydd yn unig. Yna dywedodd Samuel, casglwch holl Israel i Mispa a gweddiaf drosoch ar yr arglwydd. Ac wedyn tiddi am gasglu i Mispa thynnu dŵr a'i arllwys ger bron yr arglwydd, wnaethant ympryd yno y diwrnod hwnnw a dweud, yr ydym wedi pechu yn erbyn yr arglwydd. Yn Mispa roedd Samuel yn barnu Israel. Diolch, diolch Nia. Nawr, roi chydig o gefndir i chi. Mi oedd yr Israeliaid wedi pwyso'r un erth nhw i hunan. Oedd y Philistiaid yn dod yn ei herbyn nhw, a dyma yr Israeliaid yn mynd yn hollol hyderus a brwydro yn erbyn y Philistiaid, a mynd, well ni fynd â arch cyfamod gyda ni. Bydd hwnna'n cadw ni saff. Ond oedd eu perthynas nhw a Duw, doedd e ddim yna. Ond nhw'n mynd â'r arch y cyfamod bron yn bod fel rhyw lwc, fel rhywbeth bydd yn rhoi lwc iddyn nhw. A fe athon nhw i frwydro'n erbyn y Philistiaid yn hollol hyderus a lladdwyd miloedd o Israeliaid. Fe gollon nhw'r frwydr, oherwydd ei anffyddlondeb nhw i'r arglwydd. Ac yna, maen nhw dan ormes y Philistiaid. A oedd Nia'n darllen, 20 mlynedd yn mynd heibio. Ac yn yr 20 mlynedd yna, does dim sôn am yr Israeliaid yn ceisio Duw. Does dim sôn am Samuel yn siarad ar bobl. Oedd e wedi gwneud, ond am 20 mlynedd, bod Samuel yna, doedden nhw ddim yn ceisio gair yr arglwydd oddi wrth Samuel. Oedd e ddigon parod, fi'n siŵr, i rannu gair Duw â nhw. Yna ar ôl 20 mlynedd o fynd a wneud beth o'n nhw eisiau, a mynd ar ôl pob math o dduwiau eraill, ar ôl 20 mlynedd, maen nhw'n dod i weld ei bai. A maen nhw'n dod i weld ffolineb. Maen nhw'n dod i weld gwagedd ei bywydau nhw. Gwagedd y ffaith bod nhw wedi mynd ar ôl pethau sydd werth ddim. Falle roi rhyw bleser byr dymor, ond dim sail, dim cadernid. A maen nhw'n sylweddoli, ni wedi bod mor ffôl. A maen nhw nawr yn hiraethu am Dduw. A maen nhw'n hiraethu am glywed gair oddi wrth Dduw. Ni'n cael yn yr ail adnod. Mae yna hiraeth am bresenoldeb Duw. Maen nhw'n gweld ei hangen. Maen nhw'n cydnabod yn y 6fed adnod. Maen nhw'n cydnabod ei bai. Pechasom yn erbyn Duw. A mae yna edifeirwch. Mae yna wir edifeirwch yn dod i'w rhan nhw. Maen nhw'n sylweddoli ei ffolineb. Gai ofyn ar ddiwedd blwyddyn. Wrth i chi edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi mynd heibio,
byddwch yn onest â'ch hunan nawr, ydych chi wedi anwybyddu Duw? Ydych chi wedi rhoi pob math o bethau, unrhyw beth arall, yn lle rhoi Duw yn gyntaf? Falle bod yn boblogaeth yn yr ysgol. Falle fod ffrindiau wedi dod yn fwy pwysig na'ch perthynas chi a Duw. Falle eich swydd. Gallai fod yn bob math o bethau. Ond chi wedi mynd ar ôl beth o'ch chi eisiau. Gai annog chi heno. Gai bledion o'ch chi, fel bore yma. Dewch yn ôl. Dewch at Dduw. Ceisiwch y Duw. Gewch chi ddim eich siomi. Os galwch chi ar y Dduw, mi fydd mi fydd yn dod ato chi. Falle bod chi ddim yn gweld ar hyn o bryd, ond fe newch chi weld o fewn 20 mlynedd, o fewn ychydig o pryd bynnag, ond fe welwch chi gwagedd y pethau i ni mynd ar ei hôl. Fe newch chi ddod i sylweddoli, wel ie, fi methu pwyso ar y pethau yma, ond mae Duw yn cynnig ei hun, mae Crist yn cynnig ei hun. Gai annog chi, gai bwyso arnoch chi. O, dewch. Dewch chi gredu. Neu falle bod yna Gristion yma heno. Ac yn ymwybodol i ni, falle bod chi wedi pellhau yn dawel oddi wrth Dduw. Bob math o bethau wedi digwydd, ac i chi'n ymwybodol yn eich calon, ie, fi wedi rhoi pethau eraill. Nid Duw sydd wedi bod yn flaenllaw. Chi wedi oeri yn eich cariad. Gai annog chi. Dewch yn ôl. Gwagedd yw y cyfan heb Dduw. Ac os drowch chi nôl, gewch chi ddim eich gwrthod, gewch chi ddim eich siomi. Mae'r bobl ffôl, war galed yma, yr Israeliaid yma, mae nhw ar ôl 20 mlynedd yn troi at Dduw a be mae Duw yn wneud, mae e'n maddau. Mae Duw yn mwynhau, mae e'n abl a mae e'n ewyll ysgar i faddau. Mae e wrth ei fodd yn maddau yn y drydydd adnod darllenodd Nia. Mae Samuel yn dweud hyn, os ydych yn dychwelyd at yr arglwydd, a holl galon, bwriwch ymaith y diwiau estron, a rhowch eich meddwl ar yr arglwydd a'i addoli ef yn unig, ac fe'ch achub o law y Philistiaid. Mae'r carcharor, y gwarchod y carcharor, yn gofyn i Paul yn y Testament Newydd, be sy'n rhaid i fi wneud? Cred yn yr arglwydd Iesu, ac fe geid achub. Oes na rhywun yma heno? A dyna'r geiriau i chi. Cred yn yr arglwydd Iesu, ac fe geid achub. Mae'r anogaeth yna. Dewch. Mae Crist a'i freichiau ar led. Gadewch ni ganu eto gyda'n gilydd Carol, nawfed Carol. Yn gyfarwydd iawn i ni ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, y ganwyd gwreiddyn Jesse yn faban bach, ac bennill ola, y pedwerydd. Am hyn, gan bod Crist wedi dod, gan fod wedi mynd i'r groes, dioddef er ein mwyn, am hyn bechadur brysia, fel yr wyt, i mofyn am y noddfa, fel yr wyt, i tir, a gorwyd ffynon, a ilch dy glwyfau dion, fel eira gwyn yn salmon, fel yr wyt, gan hynny. Tyrd yn brydlon, paid aros 20 mlynedd, tyrd yn brydlon, fel yr wyt, fe godwn ni i ganu. Ar gyfer heddiw'r bore
Gofyn i Rodri, George, i ddod mlaen i weddio ac yna i barhau gyda'r darlleniad o 1 Samuel. Diolch, Rodri. Cyn bod ni'n darllen, gadewch i ni weddio nawr. Yn gweddio o ddew wrthyn ni ddod at air di nawr. Byddwn ni'n clywed mwy na just geiriau ar bapur, ond byddwn ni'n rhoi dy ysbryd glân di i ni. Byddwn ni'n clywed dy lais di o ddew. Ac yn wir yn ystyried beth sydd gan ti ddweud wrthyn ni heno nawr. Byddwn ni'n gweddio wrth i Wncl Gwydion gyflwyno'r gair i ni. Byddwn ni'n eto yn clywed nid just llais Wncl Gwydion, ond bydde di'n siarad trwyddo fe, bydde di'n dynyddio fe i effeithio ni heno, i siarad i ni. O ddew, ni'n gweddio mwy na dim byd arall y bydd dy enw mawr di yn cael ei godi heno, y bydd enw'r arglwydd Iesu Grist yn cael ei godi. Gweddio yn bydd i'n addoliad ni yn canu ni yn popeth ni'n neud yn dwy'n yr holl glodi dy enw mawr di o ddew. Bydd popeth sydd yn ni yn bendithio dy enw mawr di o ddew. Ni'n gweddio hyn i gyd nawr yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Y darlleniad yn parhau yn 1 Samuel penod 7 ac adnod 7. Pan glywodd y Philistiaid fod Israel wedi dod ynghyd i Mispa, daeth arglwyddi'r Philistiaid i fyny yn erbyn Israel. Clywodd Israel hynny a daeth arnynt ofn y Philistiaid, ac meddent wrth Samuel, gweddïan ddi bai drosom ar yr arglwydd yn Duw, iddo'n gwiredyn ni o lawr Philistiaid. Cymerodd Samuel oen signo a'i offrymu'n boeth offrwm cyfan i'r arglwydd. Gweddïodd ar yr arglwydd dros Israel, ac atebodd yr arglwydd ef. Y diwrnod hwnnw, fel yr oedd Samuel yn offrymu'r poeth offrwm, a'r Philistiaid yn ysau ymladd ag Israel, cododd yr arglwydd storm dyrannau yn erbyn y Philistiaid a'i drysu, a gyrwyd hwy ar ffô o flaen Israel. Diolch i Dduw am iawr. Diolch, Rodri. Nawr, mae Israel wedi edifarhau o ddifri, a mae Duw wedi dod a mae wedi maddau iddyn nhw. Yn ei gariad a'i ras, mae e wedi bendithio nhw, a maen nhw wedi cael, lle chi ddweud, diwygiad. Mae'r genedl gyfan wedi dod at ei gilydd, a maen nhw wedi dod am y tro cyntaf ers 20 mlynedd mewn addoliad o Dduw. Ond nhw ddim yn heiddi hynny, ond gan mor drigarog a graslawn i'r arglwydd mae e'n dod ac yn ei bendithio nhw. Maen nhw'n profi y bendith. Yn dilyn y bendith, yn dilyn y nesau yma at Dduw, beth sy'n digwydd? Wel, mae'r diafol yn codi. Oedd y diafol yn ddigon hapus bod nhw yn dilyn pob math o dduwiau eraill, ond nawr gan bod nhw'n nesau at Dduw ac yn profi bendith, mae'r diafol yn codi lan. Dyw e ddim yn hapus â hyn. Ac mae'n achosi bod y Philistiaid unwaith eto yn dod gyda'i gilydd, gyda'i grym, gyda'i arfau i ymosod ar yr Israeliad. A be mae'r Israeliad yn neud? Wel, maen nhw'n dychryn. Maen nhw mewn ofn. Maen nhw mewn ofn achos maen nhw'n ymwybodol does dim gobaith gyda ni yn erbyn y Philistiaid.
Ond dyn nhw'n aros yn yr sefyllfa yna ofn, maen nhw nawr yn troi at Samuel. A be maen nhw'n gofyn i Samuel? Samuel, gweddia, yn adnod 8, gweddia yn ddi-bai trosom. Nawr, does dim syndod bod yr Israeliad wedi dychryn. Bod nhw wedi ymateb mewn ofn. Mae'n ymateb naturiol ac yn ymateb rhesymegol, achos oedd y Philistiaid llawer cryfach. Ond dyn nhw ddim wedi aros yna fel o'n i'n dweud. Maen nhw nawr yn troi at Dduw, trwy Samuel at Dduw. Na chi braf, na chi fraint iddyn nhw, bod nhw'n gallu troi at rywun, at Samuel, o'n nhw'n gwybod bod Duw gyda Samuel. Yr un yma oedd yn ffyddlon ac wedi bod yn ffyddlon. Hynny yw, mae'r Israeliad nawr wedi tyfu, fel o'n i sôn bore yma. Mae nhw wedi tyfu yn ysbrydol, mae nhw wedi sylweddoli ei gwendid. Mae nhw wedi sylweddoli ei cyflwr. A mae nhw wedi sylweddoli mae gyda ni Dduw. Mae yna ostyngeidrwydd yma. Mae yna ymwybyddiaeth o'i diffyg gallu nhw i wrth sefyll y gelyn. Ond hefyd mae nhw'n ymwybodol mae gyda ni un fwy. Mae gyda ni un sydd yn abl. Mae gyda ni un sydd yn fuddugoliaethus. Mae gyda ni un sydd yn holl alluog a sydd yn drech na'r gelyn. A mae'r gelyn yn ei law e. A maen nhw'n troi at Dduw. Yn aml, yn ein profiad ni, pan mae yna elfen o fendith yn dod i'n rhannu fel unigolion, fel eglwys, bydd y diafol yn codi. Dyw'r diafol ddim yn hapus pan yn ni'n nesau at Dduw. A mi fydd e'n dod yn ein herbyn ni. Falle bod chi'n gallu edrych yn ôl ar y flwyddyn sydd wedi bod a chi'n gallu uniaethu gyda hynny. Gwrth ni edrych ymlaen flwyddyn newydd. Beth newn ni o'r flwyddyn newydd? Wel, gweddio, byddwn ni'n profi bendith fel brofodd yr Israeliad. Y byddwn ni yn troi yn ôl at Dduw. Y byddwn ni yn profi diwygiad. Y byddwn ni yn profi bendith fel eglwys. Y byddwn ni yn profi bendith personol. Nath Emyr wythnos diwetha yn hannog ni fel aelodau, fel eglwys, gadewch ni weddio. Mae'n her i ni. Fel eglwys, i ni fod yn weddigar. Y bydde Duw yn ein bendithio ni. Ond yn sicr, mi fydd y diafol yn dod. Blwyddyn yma eto, mi fydd y diafol yn dod ac yn dod yn ymosod yn ein herbyn ni. Dod â pethau, yn rhannu, yn bywydau ni, byddwn ni ddim yn deall a yn ymateb ni fydd ofn. A mae'n iawn bod ni'n dychryn rhywfaint, ond ni ddim i aros fyna. Achos mae gyda ni un mwy. I ni efo'r fraint, nid i droi nawr at Samuel, ond mae gyda ni y fraint i droi at Grist. Yr un sydd yn drech, yr un sydd yn fuddugoliaethus, yr un yma sydd â phob awdurdod, yr un yma sydd yn ein caru ni, yr un yma sydd yn eiriol, yn gweddio drosto ni, bob amser. Beth oedd y geiriau yr Israeliad i Samuel? Gweddia yn ddi-bai trosom Samuel. Yn Hebreaid penod 7, beth ni'n cael? Wel, gan ei fod Iesu Grist nawr yr archoffeiriad mawr, gan ei fod ef yn fyw bob amser i eiriol trosom. Mae Crist yn byw ac mae'n eiriol, mae'n gweddio drosto ni. I ni yn ymwybodol mae'r diafol yn gryf, yn gryfach na ni. Ond cryfach yw Duw. Ac felly awn ato yn hi trwy'r cadar ni miw. Beth bynnag sydd o'n blaen ni blwyddyn yma, does dim syniad efo ni. Ond llwn ni afel yn sicr yn hyn, mae gyda ni un sydd â phob awdurdod o'n plaid ni. Beth bynnag ddaw wythnos yma, beth bynnag ddaw yn y flwyddyn, mae yna un sydd yn fuddugoliaethus
a mae e'n gweddio, mae'n eiriol, mae'n eich caru chi, a mae'n mynd i weddio drosto chi. Ac felly, llwn ni wynebu blwyddyn newydd fori yn dangnefeddus. Beth bynnag ddaw, falle bydd yna gyfnodau, mae'n siŵr ddaw cyfnodau anodd a bydd yna elfen o ofn a ni'n troi a ni'n gwybod fod yna un yn gweddio yn ddi-baid drosto ni. Yr un sydd â phob awdurdod, yr un sydd yn fuddugoliaethus, yr un sydd ar gelyn yn ei law, yr un yma sydd yn mynd i'n gwarchod ni. Wel, fe godwn ni i ganu eto o'r atodiad trwy hyn, pedwerydd emyn o'r atodiad bererin, llesg, lliddedig, yng nghanol brwydrau sydd. Mae'r gelyn yn glwyfedig, rwyt bron a chario'r dydd, na lwfwr haid dy galon, cei goncwest yn y man. Mae'r gŵr sy'n gwisgo'r goron yn eiriol ar dy ran ac yn y blaen. Buddugoliaeth, mae'r emynydd fan hyn yn edrych ymlaen i'r fuddugoliaeth terfynol, ond mae e hefyd yn gweld buddugoliaeth yn y flwyddyn sydd o'n blaen ni. Fe godwn ni i ganu. I barhau y darlleniad o adnod 10 hyd at y 15fed adnod. Diwrnod hwnnw, fel yr oedd Samuel yn offrymu'r poeth offrwm a'r Philistiaid yn nesau ymladd ag Israel, cododd yr arglwydd storm, daranau yn erbyn y Philistiaid a'i drysu
a gyrrwyd hwy ar ffô o flaen Israel. Yna aeth gwir Israel allan o Mispa, ac erlyd y Philistiaid a'i taro nes dod i slaw Beth Car. Yna cymerodd Samuel fain, a'i osod rhwng Mispa a Sen, a'i alw'n Ebenezer, a dweud, hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd ni. Darostyngwyd y Philistiaid, ac ni ddeithant eto i diriogaeth Israel. Yr oedd llaw yr arglwydd yn erbyn Philistiaid holl ddyddiau Samuel. Adferwyd i Israel y trefi yr oedd y Philistiaid wedi ei dwyn oddi arni o Ecron hyd Gath, a rhyddhaodd Israel i terfynau o afael y Philistiaid. Yr oedd heddwch hefyd rhwng Israel a'r Amoriaid. Bu Samuel yn barnu Israel ar hyd ei oes. Ni'n gweld yn yr hanes yma nawr bod Samuel yn gweddio ar Dduw, a mae Duw yn gwrando ar weddi Samuel. Mae Duw yn dod â buddugoliaeth i Israel yn erbyn y gelyn yma oedd yn gryfach na nhw. Nawr, rwy'n gwybod os sylwch chi, pryd ddath y fuddugoliaeth? Wel, fe ddath y fuddugoliaeth yn adnod 10 pan nath Samuel offrymu'r oen. Mae Samuel yn cymryd oen ac fel yr oedd Samuel yn offrymu y poeth offrwm, mae'r fuddugoliaeth yn dod. Mae'r Philistiaid yn cael ei trechu. Ac yng ngoleuni y fuddugoliaeth rhyfeddol yma, mae Samuel yn codi carreg. Mae'n gosod carreg fel cofeb yn y 12fed adnod. Fel arwydd gweledol, fod pobl yn gweld ac yn i atgoffa'r bobl, dyma'r fuddugoliaeth gafwyd. Duw yn dod ac yn ymyrryd ac yn trechu y gelyn, yn ein hachub ni o afael yr un drwg y gelynion. Mae'n gosod y garreg yma. Ebenezer, eben maen carreg, a ezer cymorth, yr un yn dod i'n cynorthwyo. Nawr, mae'r gofeb yna, y bwriad y gofeb, oedd nid yn unig i atgoffa'r bobl, yr Israeliad o'r fuddugoliaeth rhyfeddol gafwyd, ond hefyd i'w cysuro nhw wrth edrych i'r dyfodol. Oedd e yna i atgoffa nhw pwy yw ein Duw ni. Mi oedd y gofeb yna i'w atgoffa nhw o'r fuddugoliaeth, ond rhoi cysur a hyder iddyn nhw wrth wynebu'r dyfodol, hwn yw yr un sydd gyda ni. Yr un yma nath ddod ar fuddugoliaeth rhyfeddol yma i ni. Yr un yma nath dywallt gras arno ni. Yr un yma sydd yn ffyddlon ac yn drigarog. Nawr, i ni heddiw, ni ddim yn troi at garreg. I ni'n troi at groes. I ni'n troi at groes yn harglwydd Iesu Grist. A be ddigwyddodd ar y groes yna? Wel, chi'n gwybod yn iawn. Buddugoliaeth. Cafwyd buddugoliaeth rhyfeddol ar y groes. Buddugoliaeth yn erbyn y diafol, sigwyd pen y ddraig. Buddugoliaeth llwyr, buddugoliaeth gyflawn, buddugoliaeth yn erbyn y diafol, yn erbyn pechod, yn erbyn marwolaeth. Buddugoliaeth llwyr. Ac mi oedd hi'n frwydr. Mae'n bwysig i ni gofio, mi oedd hi'n frwydr anodd. Mi oedd na chwys, mi oedd na waed yn llifo, mi oedd na ddioddefaint yn y frwydr rhyfeddol yna. A'r cyfan mwyn achub ni. Y cyfan mwyn bod ni yn cael ein hachub rhag y gelyn. Y gair Pedr yn dweud nid ac arian y gair yn prynwyd ni, ond a gwerthfawr gwaed, un
oedd fel oen, yn ddiniwed ac yn ddifau, sef Crist. Hyn o'r ddiwedd flwyddyn ac ar ddechrau blwyddyn newydd, Cristion, wyt ti'n gweld mor werthfawr ydych chi yng ngolwg Duw. Nath Duw anfon ei fab i ddioddef mwyn eich prynu chi. Nath Grist roi ei hun oherwydd ei gariad ato chi. Ac os rhoddodd Duw ei fab, meddai Paul yn Rhufeiniad, os roddodd Duw ei fab i ddioddef mwyn eich achub chi, onid yw e'n amlwg felly, onid yw e'n resymegol felly, y bydd e'n rhoi bob peth fydd ei angen arnoch chi o hyn ymlaen. Ac felly, ni chi gwynebu y flwyddyn newydd, bod ni'n yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd, mae'n siŵr bydd yna ymosodiadau, eto fe allwn ni ddweud yn hyderus, Ebenezer. A mae'r Ebenezer yna, mae'r groes yna, yn atgoffa ni o'r fuddugoliaeth rhyfeddol, o'r cariad rhyfeddol, mwyn ein prynu ni, ond hefyd rhoi hyder i ni. Wel, os yw wedi caru ni'n y fath ffordd, os cafwyd y fath fuddugoliaeth fyna, wel, ni'n ddiogel. Mae e'n di roi bob peth fydd ei angen arno ni i'r flwyddyn y newydd yma. Wythnos nesaf, os Duw a'i mynd, byddwn ni'n dod at yr Ebenezer ni. Byddwn ni'n cael oedfa cymyn. A byddwn ni'n cymuno gyda'n gilydd. A mi y cymundeb yna yn atgoffa ni o'r fuddugoliaeth rhyfeddol gafodd Crist mwyn. Ond hefyd mae'n rhoi hyder i ni. Wel mae gyda ni. Mae'r un yma'n eiriol drosto ni. Mae gyda ni bob amser. Ac felly ni lli edrych ymlaen yn hyderus yr ofnau. Paul yn dweud yn Philippiaid, yr wyf yn sicr o hyn, bydd yr hwn a ddechreuodd waith da ynoch ei gwblhau. Bydd gyda ni. Wrth i ni edrych yn ôl ar hanes, wrth i ni edrych yn ôl ar ein profiadau blwyddyn diwetha, wrth i ni edrych yn ôl at hanes y groes, fi allwn ni ddweud, trwy ras Ebenezer. Mae Duw gyda ni hyd yma cynorthwyodd yr arglwydd ni. Ac felly mae'n mynd i'n cynorthwyo ni. I ni'n ddiogel ynddo fe. Wel, fe godwn ni i ganu. Fe ganwn ni ddwy emyn i orffen. Un sydd yn rhoi cysur i ni. Beth bynnag ddaw, mi fydd yn ein dal ni yn dyn. Ac yna fe aroswn ni ar ein traed a fe ganwn ni garol i orffen hefyd. Yr emyn yma ni wedi canu, pan fydd ffydd yn bygwth ffoi, arglwydd, dal fi'n dyn, pan fod temtiwr bron am troi, arglwydd, dal fi'n dyn. Gwan yw fy ngafael yn dylaw, ar fy nhaith drwy'r byd, ofnau lawer i mi ddaw, arglwydd, dal fi'n dyn. A dyna'n hyder ni. A mae'r gitgan, Duw am dalia yn dyn. Wrth ni edrych yn ôl ar y groes, mae'n atgoffa ni dyma'i gariad Chi'n meddwl mae wedi adael chi? Dim o gwbl. Duw am dalian dim. Duw am dalian dim. Cariad, ceidwad, trosof sydd. Duw am dalia yn dyn. Fe godwn ni i ganu. Ar glwyd dal fi dyn.
Wel, diolch am hynny, ynddo fe, bod yn mynd i'n dal ni. Fe orffennwn ni trwy ganu Garol 62, wele cawsom y Meseia, cyfaill gwerthfawr ocar i oed. Ar fi Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Ac yna ar bennill ola, dyma gyfaill heiddau ei garu a'i glodfori yn fwy nag un. Prynu'n bywyd, talu yn dyled, a'n glanhau a'i waed ei hun. Felly frodyr dewch, llawen hewch, diolchwch iddo byth na thewch. Dduw ein tad, diolch i ti am y fuddugoliaeth gafwyd ar y pren ein mwyn. Diolch i ti am ein gwaredwr, Iesu Grist. Diolch am dy gariad di, ac wrth i ni feddwl am hynny. Diolch am y gobaith sydd gyda ni nawr wrth wynebu blwyddyn arall. Y byddu di gyda ni, yn dad, mab ac ysbryd glân, ac os yw Duw trosom, pwy a all fod yn herbyn. Dyro y tangnefedd yna i bob un ohono ni, os gweli di fod yn dda, dy glod ac bendith dy bobl. Bydde di'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw. Bydde di'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych. Bydde di'r arglwydd edrych arnoch a rhoi i chwi heddwch. Amen.